Okay, díomh cairde, tásúla gom ghfuil sibh go maith. Bé muidir denmh rud ag an cruthaíoch agus tásúla gom spríúil inniu. So tásúla gom ghfuil sibh ar fad réide seo. So bé muid ag dul isteach go dtí leathnach 108 fumstis, that's 158, sa leabhar Viel Spaß 1. Bé muid ag fechant ar an liste dus na focail agus an sin bé sibhse ag denmh íomhá nó pictiúr ar PowerPoint nó Keynote a haspáin an dúin cad a déanann tú le de airgid póca. An sin bé sibh ag úslódáil an picture sin sna formacha agus just bé sibh cínte dar nói go bhfuil an form ceart á líne isteach agat. So, sin ráte, tá muid ag fechant ar leathnach 108 fumstis agus an sin tá sé síos an seo faoin punán. Now, ní muid denna bheith mar tá sé leig amach tus nach bhfuil aine a gcuin sa rang. So is féidirlinn an póster a dhéanana inionad. So look, tá liste dus na focail is go tínte atá an suas agus páistí ag caint faoi an airgid póca a caithfh. But sin na príomh rudí dún. An ceisna bhó fear gíbstú dan geld out. So cad a ceanaíonn tú le de airgid. Cad a caitheann tú de airgid air ausgeben ag dúirt rud éigean amach. Agus an freagra, ich gebe mein Geld für etwas aus. So na rudí atá sna barnaí sin is féidirlinn iad ranú as an liste seo. So bonbons. Na bí cuairmach le bonbons luigh mé I rith na seachtainna é sin ach tá fós daoine nach bhfuil ag feiceant ar na bhí seán seo. So níor thuig siad bonbons tá is a gom gur féidir leat mil seán dar bhanam bonbons a ceannach. Tá is a gom é sin. Coníam live in air a freisin. Is féidir lom rudí a ceannach cosú libse. Ach an focail bonbons sin an focail garmánaise generalta ar mil seán. Níos de caint faoi na líthróide beag tá clúda I púd le an ómarcha siúcra ann. Bonbon sin mil seán. Alright? So sin búsear, chips bí cuairmach sin crispy, níos sin scalóige. Tá siad san cosú leis na Americanig go thaobh sin de. Computerspiele, ice, sin just uachtaróte. Fahrkosten, so beidir go bhfuil ort íochas de busna, is gach rud ní faoi láthair ach dugan ná. Fußball tricos, ná den darmad an focail tricot, rinne mar sin a léamh tuiscint níos luchas sa bhliain. Geschenke, Getränke, Guthaben für mein Handy. So sin creidmheasta do mo phone póca. Kaugummi, Kinokarten, Klamotten, Kleidung oder Kleidung. Kleider nó Kleidung. So clíonn siad ar fad an rud céine suas duit cén ceann úsáidin tú. Konzertkarten und Pausensnacks. Schminke und Schmuck. Schokolade und Schreibwaren. So Schreibwaren sin na pean Louis agus pean agus Pauper agus rudí jazz mar sin. Schulsachen und Süßigkeiten. So focail eile gur Süßigkeiten, Bonbons oder Süßigkeiten. Kanin tú rudí do Weihnachten, Beiger, oder Zeitschriften. Kanin tú rudí die Ferien, na leinte sera, einen Urlaub, an leinte sera, na ceann amháin, einen Skiurlaub, ein iPad. Ein neues Handy, sin rud éigean, tis gom go bhfuil a lán dégur ag sábhála gur ein neues Handy, ein neues Fahrrad, ein Mofa, neadar sin níos arúní sa Gearman ar tá sé cadathe dóibh iad a hamánt agus siad san séideag. Oder unsere Klassenfahrt, agus sin níos sin tábhairtí díobh go dtí bliana chathair ar tá an tuairiscoil a thar lear ar fáil. So, le sin ólas a gcuibh, bé muid ag freagart an ceisisin. Wofür gibst du dein Geld aus? So, bé se bheith gobar ar PowerPoint nó Keynote chun dúirt leathnach a bháin a cruthú leis na focail dus na rudí a ceanaíonn tú agus pictiúr nó green graph nó íomhá a chur isteach. Is brealam an ceann sin, tuis gur féidir le mééis sin a bh go an handy, ghlach a green graph de. Real correction rash. No. So, wofür gibst du dein Geld aus? Ich gebe mein Geld für Bonbons. Oh, Bobnons. Kartetagesh. Bonbons. Kleider, Computerspiele und ein neues Handy aus. So, schon príomh rud an bhí sin. Nuair tá tú craoch na tar éis sin a chur le chéile.
caithfí tú é a chomháil cos ní féidir lom ghlacha le PowerPoints nó Keynotes sa bhosca. Son sin brú sábháil nó té isteach chuig an sábháil. Chur de animéir Kieran ó sí. Tá ag sábháil é an sin. Now, an format, tá ag sábháil é mar dumsa tá ag sábháil é mar PDF. Okay? So is féidir é a chomháil mar PDF. Now, chun maith le sin, má tá tú ar an iPad, bé sé 6 difriúil. Lig de sin. Ach nuair brún tú is cuilumm ar an taobh tá rud éigean agus is féidir leat export aroundú nó save as. Agus má brún tú ar export is féidir leat é a save sábháil mar JPEG nó mar PNG. So sin na files ceart ó thaobh picture de. So sábháil é mar JPEG nó mar PNG agus an sin brú export. Nu is féidir leat just brú ar save as agus arís ar an iPad ligi sé dit JPEG a úsáid orintha. So caithfí tú é a chur suas mar a JPEG, a PNG nó a PDF. Now má tá an ómar go deacrachtaí a gcuimhle sin ná bí bortha. An rud a déanaí tú ná fech ar chur ar siúl an seoslán le gachrod le eáil agus an sin ghlach screenshot de má tá tú ag obair an iPad. Ghlach screenshot de sin na níl me géirí screenshot le gachrod ón PowerPoint nó an Keynote a eáil. Fech ar mar chlór agus an sin ghlach screenshot de agus chur an screenshot isteach. Now, nuair fecinn sibh ar an bhfoirm, sin díreach a méid tá le déanamh u slowdáil an picture an seo so brú ar upload file agus an sin den a drag and drop nó rounding an file mar tá sé agus an sin cursús. Níl cead agat ach file amháin a cursús agus cai sibh níos lú ná 10 megabytes sin cúis greibh mé ag rá cursús é mar PDF nó image. Fiúgur dearann sé Word, Excel nó PowerPoint ná déné sin cos ní féidlumm iad a oscailt agus mé ag obair ar ma iPad ag fechant orthú chuníad a ceartú. So just ná déine cos níl na appanna ag obair dumsa tá ma iPad có sean sin ní féidlumm na rudí sin a oscailt. So chur seach mar sin é brú ar submit agus sin an